Paira palaijak tei soppaikya tei viewers rok bahai tongbai dupur jorani tei kam khlaiman bagui satungo tongman mukhang belai saksajak kheto nai jepit ke mai hampung kya belai belai ke jotono no nihai lamsugo viewers rok yang kemampai kya belai belai ke nabar haitongo tei sipjaja tabubo nabar belai belai ke machotok ke timo guys tamrok kai tongbai belai belai ke miss kai tongo nongno tei jora logi nangno bagui tei support kai tongno bagui agini hakini kubang ke nai tongno bagui ani viewers rok belai belai ke lamsugo bufang rok nukmamai ke nagin jaga kon phaijaga tei nangno belai ke miss kai tongo dakti dakti live krung phaina bagui tei ani viewers rok maya ganang kha ganang subscriber tei supporter rok no belai belai ke lamsugo tei bahai tongbai viewers rok hamde tongbai dipor jora tamobai maijabai kya tei nokbar belai ke phai tongo aram nangma hema tongkar arok tongtokhe mo haike puskin pairago sopailia tei maibar man sumai bor paimalia nangma khurungmalia hello guys yang kemampai kya masih ngaji mai busun hajotok belai belai kai nobar sipsipni nogo kolomo honai haino hai puskin pairo phaipika live khlaina bagui ang agi khaima jaga namo jojo nukmang bai kene tei belai belai kai o jaga rok ang photo bujangmani kena narok bai tisa live krung phaina bagui ang jorani bisingtui tinni sime tisa haino hai changse jukha tei ani viewers rok bai malaina bagui tei belai belai kai no lamsugo nongno tei mo haike support khlainai tongmani bagui jotono no pilpil khai ani live o agini haike no krungna bagui belai belai ke lamsukjago guys rok bahai tongbai sabaidi jotono like share subscribe comment khlaina tapokbudi tei tamon bon maijabai kya tei dupur jorani bahai tongbai jotono kahamni tongbai tei narbai bo malaya balukha tei moni bagui haino hai ani viewers rok bai teisa malai phina bagui ang phaipika live o tei belai khai miss khaio nongno khulumo tei sarik jorani jotono kaham krungna tongthung tei kaham no tongbai di viewers rok ani maya ganang kha ganang viewers rok no belai belai ke lamsugo tei viewers rok tamo puskin pairo puskin pairo tamsa ঠান্ডা খাই ঠান্ডা খাই ঠান্ডা ঠিক আছে পুষ্কিন পারো guys belai belai nyo hambai tei nangno belai belai ke lamsugo tei mo haike no soya kari tei nai tongna bagui tei belai belai kai sarik jorani nobarbo phai tongo tei ani subscriber rok no belai belai ke khulumo tei nukmam kena norok mukhang rok busi bothrai phai tongma khe tei mukhang rok som sojak tei chawi nangui haram nanglia viewers rok tei ani live
Choli agin hai techen gobo komi tongkha was time mong kari malia te nani robo kri khamoni bagai bukha tong thuje kisapano te libro habo kagai agi khai borok agya nani pango tabu khai mas harok panse unu somoy phaya te moni bagai belai ke dukhanango te yang bo 2 mas hai video ri malia keto albanya nangai mai borna nangai moni bagai yang nong nakarsano ani viewers rok sahanyo hai ki se logi rui nai tongna bagai hano nong support belai khenango te dakti was time karina bagai nong na lomote sibaya faro te lamsugo jotono no dakti hanyo hai ki ani laibo sia lamsogo nong no te jotono agi jemon nai tongman mo hakeno full support khai nai tongna bagai dakte joto viewers rong belai ke sarik jorani sarik ham te dupur jorani tamo be chakha viewers rok te angke duponi tuku joya kutabu po te noko kolom hone hanyo hai phai pekya kheta waro te live ro buklai jaya te ani viewers rok bo malai jagya nei isa hanyo hai malai nya hanai phai pekya te belai khai miss khai wangani viewers rok agi je nai tongmai support khai tongmai rok belai khai pogno yakoro mi te hanyo hai ano mo hake na gini jemon nai tongma hake support khlai te kipili phai benya bagai viewers rok te jotono kaham de tongbai te dupur jorani tamo maichakha kisa comment khlai sabidi jotono like share comment subscribe phanya ta pobadi subscriber viewers rok no belai no hambai te jotono dakti live phaidi te krung phaibadi te bahai tongbai dupur jorani turu tuku bai viewers rok te tamo maichakha comment khlai sabagi kep kore sajungno pusin pairo ani subscriber rok chimina logi tongthung te nai tongthung choya kharui ono nayo ang te was time belai ke komi jak moni bagai 300 ni bisi komi thangka ani was viewers plus tongmane te kita main aja na tokong ke kerang tong ke borai mani belai ke na tokong ka viewers rok tam rok khlai tongbai no sabai gadi kon fan bat kri kya jotor mai borda lok mamai kenandro na chobai comment khlai sabai de viewers rok no na chobai mai rok mo bus mung khor kai se ta taur borbai ke tangan tangkai mai khor kai se mai rakhai se mai pran suk kai se pula rawan nagan shiban sukan song tong kunaji putih ab tabar se mai masana se ta pula bona tam khainai borkha borman pore tam khainai tangmani pore bubar khainai mayong khornai mani pore mai mungkhai mai ranai mon pore mai chisanai mon pore mai nagnai mon pore nogot langai lamnai mon pore melot langai suk kaise noko phai kaise mai ngasanai usu kosta ma khanai yang nok kana bior sonarok o ek kutha 3 kuthan poni saka kan khito yang no tan bo mai kharai phai tongbo belai khino biusok tam rok play tong bisabai gidi se bahai tong kaham de tong sabadi kaham de tong bai viewers rok guys rok jotono no belai ke lam sobo te choya kari nai tong no bagai mo hakino chora bo logi nai tong di te support khai tong di mo hakino te belai no
लामसुगु महायखौनो सपर्ट खालायनाय दङ bagui जत viewers rok no dakti dakti fai live bo krong fai baidi tei viewers rok bahai tong sabaidi nongno belai belai no lamsugo tei narbo choya kari nai tongno bagui tei support khalai tongno bagui belai no lamsugo then kamai thambai kya viewers rok guys nongno ma phone selai naisida ani views su komi thangka 197 se tongchiwo 2314 tongmani kaskari khanayadi moni bagui belai ke dukhon no morok bahai ase komi thangbai kya ani moni bagui no live bo ma phaichiwo totally ani views busu plus tongman hasiri 2307 tongmani और थाइजौ नौ माइखना बुसु तंगसि 1997 बिसु तंगसि बुसु कमि खनाजि भिडियो दाइमे आंमा बाय ते मनि बागै नंगनो खुमु ते जतन नाया बागै गोबां खेनायै ते जाहानि हाकि फेलि तुइदे मानो viewers rok mono नंगनि ani kaisa koi mo nongno belai ke kom jaka ni views ugi mangkana noro te watch time belai ke ongkori thaka te tab ka 2000 se krikha 2300 tongmani 2307 tongmani te কয়েকদিন খাইতে বসে জানি 1000 পর্যন্ত তংলা খা যে তংলাই তংসিতো এই যে মানা থাংসিতো যত কমিনা কলাইছে কমিনা থাংসিতো মনি বাগै আসুক এই বুখা खेब खेब लाभ करिका मनि बागै दुख कष्ट खाइते ताम खालायनाय कपाल सुजाक कमिना तंखे कमिसिथुं कमिखे कमि थांसिथुं बुनि सोलोंहै YouTube सोलों माबा गोजार माजार गाहाम समायाव भिडिअ दायमालिया ताबो के जतन कमि थांबाय क्या ते ताम खालायसिनाय उनखायनो करै जे कपालाव बदलतै जतन कमि थानाखै कमि थांबायसिथुं तेले तां खालायनो दं कमिसिथुं खै बवास्तान खारंनाय बकरी क्या तै आगिन हाय नानेर बकरी क्या मनि बागै जे कपालाव जे कपालाव बदलतै मनों सिथुं नै दंखा जे तांथुं जत कमिया नाखै कमि थांबायसिथुं ते आसुक लाइमां लाखा ते आमसुक लाइमानानि तिगि थांमालिया ते कमि मांसु तंखै बकुन खायनो करै जे आंना तां सिथुं जे नंना तां सिथुं जे कमाना ता कमाय थांबाय सिथुं एबा जिरुखा जिरुआवनो थांबाय सिथुं ते आसुक हा खेब खेब बुंलिया तेनि सिमिते थाम खालायनाय वानसकमानि गायसासुक YouTube ni hoite kuna musasuk to bida mano malia rangsime makana
स्टैंड पाख्या मोबाइल पाख्या कुनो कामो लालिया मनी बागै जतन नांग खुलुमोते बेलाय बेलायखे marong bayas live do tay phaijak laka te moni bagui ani viewers dong nan subscriber dong waisa wisu video mangke be dasunai te ani channel je tongui tongmani amo eba tongui phano mano video rok daje kahani bon nongui tongnai te tamle khlaisinai nainai sikri kha jokon moni bagui no angani kong na asuk na sawi no thangui tukui thuma sawo te jotono no duijona nai tongmani ang belai ke yakron khulumu te mo hakino marong bai malanya tongkai ba malai chuanu amse kok sawi na angani live no mo thakko tata viewers ok